Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk me, you don't me. Hello, Díomh go léir constáisih fáiltearás chuig an show chuig Gaeilge Weekly agus inis tá tú géisteacht le headrán ivar 106 den show agus rih a dhéanam dermid chaimé rá mar cinnte go ndéanamh dermid níos déanaí sa show. Ba sé seo mar an teagran dearnach ag teachtach rih sus an tairí. So, ní bhaid éon agran de Gaeilge Weekly ag teachtach an teachtain se thugan Spotify, Apple Podcast na hot eile. Ní bhaid éon agran de Gaeilge Weekly ag teachtach an teachtain I níos sin agus an sin ba midirráis an tríú láideag mí LÚNASA le trí agran mar scanach agus an sin idir an tríú láideag mí LÚNASA agus an nullag by trí legan den agran céan agin gach seachtain mar is gnách sa ba midirráis to the normal schedule mar a déirfas a dúirt mé caiithméid sin ará ag tús gach legan an teachtain seo mar muna dhéana mar sin an teachtain seo gan ba daoine ag síon sin ag cúiglog well cúiglog an seo sa Spáin na cathairclog arás in éireann ag fantar Gaeilge Weekly ní bhaid aon rud thuas agus beistú ra cadtá taréis tarlu. So sin an plán táman si tógáil cúpla seachtain sír mar dhéanamid gach saoire gomláin mar an gnáthleagan an gnáthród a dhéanamid agus mBéarla sin ní bhaid aon Gaeilge Weekly ag teachtach seachas ba actually ba agran sa bhreis a bonus episode ag teachtach hall ar Patreon ag méigean ach seachas sin ní bhaid aon rud ní bhaid aon gná episode ag teachtach go dtí an tríú láideag mí LÚNASA tar éis inniu. Constatá muid go léir tá sé thart ar 2 clog an sut nóna de lún an chéad lás fithe den bhí. So dúirc tar éis chluithe ceannis na hÉireann sa na máneocht inné bhí mé híos na bhí mé híos sa teachtarmhanna éireannach go minic mar dúirt mé ribh ar an bud creile ní le teachtarmhanna éireannach ó bháin agin an seo is sa bhfuil. Agus ní him go minic níos cosúil a rilí bar na teachtarmhanna idirnáisiúnta na teachtarmhanna éireannach. Pís le pís mé actually buint níos mó taitneamh as ag dul go thuirí an saoire seo tá mé buint níos mó taitneamh ceapan as an dá chraobh an dá championships an sin arás in éireann Craibh na hÉireann sa fel ach chomh sin san na máneocht. Is as gaillimh mé ach is as iarthar na gaillimh mé sa mBéarla sin tá bhád níos mó simam réalaí sa fel Gaeilge ní ceapan go freidslam fiú imór bháin as fear an máneocht na gaillimhe ará anis ní ceapan go léon imór nó nach chfuil aithneagam ar aon imór a bhfuil ag imirt anis le gaillimh san a máneocht sa fel Gaeilge tá mé beag nach chun an gachimar a annú cinnte. Ach fós an mlína beag níos mó simam ceapan sa dáchraibh ní bháin sa fel Gaeilge ach san na máneocht freisin agus bhí min sin is cuma really má tásimad sa sport má tásimad san máneocht má tuta ní scafa leis an pell nó beidir ní scafa leis na máneocht nó beidir ní scafa le rugby nó sport eile má éar nach chu All Ireland Final Day tá sé tábhachtach ceap agus scóirín ar tá tú i do chonaí thar lear beidir ironically tá sé actually fiú níos tábhachtaí nar atá tú i do chonaí thar lear bhí mé géisteach níos am an dhearna sin rud céan am lína ach tá cúpla clip an na cháúil ar lína Marcy an tráchttar ar nó le orsaí iad ag ná bíon sé ag déanamh an tráchtacht ar an radio ar orsaí Radio 1 don na chluichí móra seo sa chuman Luchas Gael. Agus bhí sé ag déanamh sé monolog rih ceapam cluiche ceannis na hÉireann idir níl sam idir Kilkenny agus Tiberdoran beidir cúpla blian ó hin agus rinne sé an manlag seo ag rá má tá tú géisteach danis i masún na Stát Aontaithe tá tú linn
I borchan chróking, má tá tú géisteach linn I Vietnam. Mas rud é go raibhar dul thar lear agus dul ar Imirce, tá tú linn inis inneo. Mas rud é grabh tú fiú mna ráhairt dul ar Imirce ach dus bhí tú ag dul, bhí tú ag géirí is tócha dul ag taistil agus písa gin dain a eáilta tú linn inneo anseo im lá clia. Agus, orinthe le rudí mar sin is féidir dat is tócha romanticise beagnaí na Imirce ag deir an lein ní leann ach cluthe, máneocht agus gáir mna bhfuil, mar hamplas, tá Gaeilge mé mna bhfuil Gaeilge bhí gimmert ní féidir leis an gluthe seo a bheith an hábhaach im a héal. Ach, ag an am céanna is tócha is cum céanat óil mé gach blion déantaíocht chun fécant ar an dáluthe ceannis fiú man ra mé ag leanúint an dáthraibh ar churbe im lína fós tá mé chun iirechta dhéanamh chun dulga teachtar nó fiú just ar an laptop nó ar an telefís I mi cheachlum héan fécant ar an gléthagus ba mé déanamh an rud céanna an teir seachtainna seo nuair tá dúnaáil ag immert ina chéirí. I borchan chrócaig sa fel Gaeilge. So, lá tábhachtach dam is cínte, bin méid fécant agus orint ag labhairt freisin faoi na statisticí na analytics is tócha le Gaeilge Weekly agus na daoine bhíon éisteacht agus ní bhíon ach 60 nó 65 fan géad den lucht éisteachta den fud creile seo ag éisteacht in éireann. Seans má chuidhór an 35 fan géad eile is éan ag sibh ach bíonn sibh géisteach timpeall an dam sa Stáit I Canada nó a héalan an Astráil mín go dtí seo tá éistearí agin ag Gaeilge Weekly I 127 tír. Actually ceapan ghfuil sé fiú níos móna sin inis an orhéarnach ar rinne mé seicear sin bhí éistearí agin 127 tír ach tin mé se go tapian so ar Spotify ach áitnach sa le Myanmar agus Vietnam agus fiú Afghanistan ceapan ghfuil cúpla listens, cúpla streams agin an sin. So is tócha a ladaí ní géisteach le seo tá se bhí éisteach de ddíortha de friúil ar fan dain agus gur sibh sé fécant ar an gluthe idir Tibredoran agus Curchaig ag an teir seachtainna fiú man bhfuil léon simad sport fiú man bhfuil léon fiú mas as Gaeilge fiú mas as blach léa fiú mas as áit ag an in éireann fiú nachrá ag immert sa chluthe sin. Agus fós is lá tábhacht gé agus sam tá sé dechar tócha an chuirsís a dhéanamhar achtas rud ag an fíorthabhaach dar gultóir agus dar is tócha dar náireacht freisin agus an tíortá gin ag spéidir cosúil an rud céan leis an teanga agus orintá an ceol nuair haon tú thar lear bíon béidir beagnaí níos mó. Bín tú beag níos mó buíoch nó just tugann tú bhí dearcha go tábhaach agus atá na rudaí sin agus orintanta nuair atá tú tíbhas sé de áting so le a bheith de héal ar fad in éireann. Tá séasca ní dearmad a dhéanamh ach just gan is a bheith ad tá cultar agin agus tá cultar fíor láteach agus rud ag solas an máneocht go háirithe bín miseag dul beidir go dtí an teachtarmhnach nó an teachtarmhne éireannach an so le cuairt Spáinnecha nó cuairt idirnáisiúnta agus ní léon fel Gaeilge nó ní léon Almáineocht feice ach i ribh se agus tá mé bíarm ar nóí é a bhíonú agus chuirsí anir agus ní sport garamú é agus mar sin agus bínítas an danar thugus is tócha marall marall go rugu agus tógamúd leis an sport agus an cuman Lucas Gaeilge leis in éireann agus ggóilmid nó go raibhmid is tóchas muid ag fásamh níos I gcónaí timpeall ar an bell Gaeilge agus an cuman Lucas Gaeilge agus an cultúr atá buinte leis an Amáineocht leis an bell Gaeilge le gacrad déanamas neamhord béidir ar sin agus sinmas neamhwords ar céimh tábhaach agus atá sé dar gultar agus céimh tifriúil agus atá sé ó chiortha agus nachhfuil aon rud cosúil leis an gcuman Lucas Gaeilge ar fud an dain I dtír heile tá sé 100 fan géad unique is rud go thomláin faoi le agus is tócha sin rud ag seapan a lándaíine go háirtha na daoine an éireann ag géisteach le seo rá ina I bhar gcónaí thar lear nó béid tá sé fós an sin na Astráil Ganda na Stáit áitina dhearfriúla ar fud an dain baisagah cadhfuil mé ag labhairt faoi an seo.
just an dulasteach inis go dtí na analytics go tapí agus ba mé an féchans na tíorthar tar friúla a bhí na géisteacht leis an só má tá mé an actually all publico sinné tá sé san idála seagam an só na samhil sim ag daoine seo bí níos mó fíor a géisteacht ná marrá bíon thart ar carcha is a ní fungéad den lucht féicna ar lucht éisteachta rather is fíor iad agus an sin carcha cethar fungéad is marrá iad agus níl clúam faoin na daoine eile non-specified dearann sé an seo. Agus ní bhíon 56 fungéad, so actually níos lú ná mar cheap mé 56 fungéad an lucht éisteachta ag éisteacht in éireann agus an sin I dúsceart éireann ar nói ar na Spotify Analytics tá sé sin carcha síos mar United Kingdom hart beidir 2 fungéad nó 3 fungéad hús an sin agus an sin bíon daoine ag éisteacht well timp an down ach bíon daoine ag éisteacht sna stáitiantas rictainti an Astral Canada nó a hélan agus is dócha taspána sé sin céan áit a bhí na héirnig ag dul ar Imirce ní bháin sa glún so ach ar an star really so rud céanna socha nar atá rud éigen cosúil leis an All-Ireland's final an tíar seach na scata agus chumá an tíar seachtainna seo nar tá tú thar lear ornta. Tá sé difriúil is dócha ach cilíonn sé rud an na hábhaach agus just is lá tábhacht agus fiú just thug mé sin faoi dear ní agus méid daoine as chuircaig agus tibredáin ag féchads ar an gluthe an seo Seville in the baking heat a Lauren Tower níl saman rá siad ar leichen de sére bhí cúpla éarnach atá ina gcónaí an seo ag an tachttarh na éarnach freisin so lomsa agus daoine ar donáisiúnta agus is taithí bí gan í aisteach is dócha ach taithí is cool agus just bíon bhil an fécintar an gluthe agus fécintar an sport is dócha is slí difriúil ach nimantá an láirt faoin amáineocht nó faoin sport Tá actually ag ar leir springnaí faoin mé leichen de sére atá ag tacht sús an deir seachtainna seo ba mé ag etils go héireann ach ba mé ag dul go bhéal féirste ar dús hús an sin I dúsceart éireann. Ní ra mé ann Bríomh, ba sé seo mar an chéad ór bheas mé an sin I méal féirste, bhí mé dúsceart na héireann óháin gabhfuil sa héansaigh agus mór an trú agus is mór an nóire rilí dumsa rénos nach rá mé ann rimhe muí buúlín well ní anna ceontach an dat nach bhfuil níos má a cat agam hús an sin sna sé chunné so tunú go mór le dul an sin tá mé well I gcónaí hartar mí bheán fóver mí LÚNASA te ná mí bheán fóver actually bín méid dul arás go héireann as gá seachtain nó ró an sin ach I mlína dúirt mé tríis nuirí chaith mé an saoir fad an seo is bhfuil agus go háirithe mí LÚNASA an bhí is teogs an bhí is deachra réalaí chun bheith chonaí an seo is bhfuil listen níl sé an deachra tá fáid bin bhád níos mó ar siúil timppla an dam ach ní bhíon mór an daoine rilí timppla háta tá níos deachra níos lú rudaí le déanú agus just ar nó an tógt beag nach carcha ceam gach lá den tachtan so bhí men so mí LÚNASA an bhí ar fad an nuirí agus heal méid dom héin ráis an bliontógan níl mé chun fannacht an so tá mé an éilú tá mé an dul ras go héireann nó dul ar leichen de sére áit ag an eile so sin cad bhaid gestam nó sin an plán atá am ar nos tá méid dul arás go gáilmh ach tá cúpla cara agam ag dul go bhfuil féirste cúpla cara actually tá sé simú ceapam as na héirnig bhfuil mé cordú lo anis an chud is mó acu bhfuil mé lo nó chas mé lo an seo I Seville mar ní bhíon lán éirnig an sa Seville agus tócha an circaléirnach dáginn tá sé sách is an bímod ag fannach le chéile agus ag déanú le cinan ar táid listen ní mé gurí a bhain so gcónaí ag cathú am le daoine éarnacha an so agus a gcónaí dulg sin teachtarh an éarnach ní sa Spáin don chúis sin ach é sin ráte fóstá sé jazz cosúil mar dúirt mé an cluthe inné chun fanta deagháil le chultar agus sense of humour agus rudí mar sin tá se anis go just tá mé tacht an seo agus ba mé
ba mé chuirú le Spáinnig agus Spáinnig goháin ní bhaid me cahaíon lám le daoine leir mé ach ag an am céanna tá jokes nach bhfuil mé an daoine le Spáinnig mar just níl siad chun iad a hiiscint agus tá vibe de friúil sótá an chuirte. Spáinnecha agam ach ag am céanna thnam ar a lan éannig freisin agus is tócha meascán bí mé i chathú. Amtí bí mé le daoine gras sa bhilíd, gras an Spáinaid agus amtí eile bíon mé ag caithal níos mó ama is tócha leis na héirnig a bhfuil aithna agam orthú an sa i sa bhil. Ach tá cúpla car éarnach tágam Gaeilge an bhirtgroup actually agus tá siad san dúireach tar éis bugur ras go héireann bhfuil thart ar sé bhíon ó actually bí na blian ó hin anis thuí siad ar ras go héireann. So tá mé tnúg mór le iad eáil chur siad chura chuigim is tócha chundul go bhfuil féirste go dtí an trad fest atá arsúil an taclann seogan. Tá sé siúil actually ar feadh 8 nó 9 lá níos am an bhfuil aon den géiste le seo an bhfuil plan agah chun dul go dtí an trad fest be me seán ar éos a beidir go feic mé sé bhain. So tá siad san ag dul an singaí an trad fest an chéad cúpla lá ceapan baim san sin de danig tí de mórt an taclann se thugan. Agus an sin tá sé glans rá actually bhfuil mé le den éigené agus dúirtí le má tá sé ag dul an trad fest freisinach ní bhaid siad san ag streiciú ar bhfuil féiste go dtí beidir 2 lá i mo dhé so maréall ar sin níl san chasla eile mar bhín sé cófáda sin bhín sé arsúil ar fead ní an lá. Ceap níos ag súla gná féist is dócha nar bhín gach denna just ag campsite nó porc nó gurt an bhór ar fá gáil ó 3 lá agus gachar ar 6 amháin just tá ceapan gohfuil ní ré me an riomh ach ceapan just gohfuil cúpla imimecht de friúil arsúil timppel na charach i ri na seaachtain na ri 9 nó 10 lá bí na caiiciis really a bhaid sé arsúil agus workshops de friúil ach níos má na aonrad is tócha performances agus gigs agus níl mis róchafa leis an trad san sam an bhfuil mé chun mór an tant na bhaint as an geol achfós málam tradach níos má na aonrad just chun mo chóir teáil chun písamacha lo Correspáine eile nach chhuacha mé le tamil nach chhuacha mé le blian inús tá sim anóir eici i ceol trad na héireann so ba siise ag dul so ag tanú go mór le siise eáil nar tá mé ann. Agus just níos má éonrad ba sé go sam chóirtecha le comála sin chun béal féirstecha mar ní mé an riomh man tain multi ag éon duine le a hell chuirí fostugam liam.learnirishonline @gmail.com nó freisin mátá si bh géirí beit teachtarcht a chur chuigim ar Instagram ar Nationalline Instagram agus fecum na teachtarchtaí go léir a bhí na teachtasteach hall an sin. So tanú go mór leis agus ceapan go maiid me an siabáil le mar chuirte go bháileatha clia iní sin ar an mórtar an Gaeilge bit go bhainní mé níos máama i mé first breathan sé ar cehid tanamh is tócha bhfuil mé buintas a cracha mé go bhaile clia ar fá tamil agus iní sin beidir go rachi mé gáileh an láchéine an sin ar an tréin agus ag sriú an láileh ar an mórtar an Gaeilge fiú beidir an déirdín a ceapan ar an Gaeilge nó ar an mórt. So ag tunúg mar le sin ba sé i go deas an bheith ras an éan tásúla an go maiid aimim se go deas de ná bíon sé de ná bíon sé go deas na rion mé arás man tú géirí dul go gáileh nó éá sin éan agus de aimimseir aáil just chur teachtar tugam agus caiitú fáil amach cin áir nó cin seachtain bhfuil mis ag dul mar de ná I bring the weather with me mar a deirtar i mBéarla. Actually an orléarnach a bhí me an sin an orhearnach ra mé ann i mí aibran ní an aimimseir roiha ach de ná bín sé sul chuna dé ba sé thula méid rá an aimimseir soch má go dtí seo i mlíana idir mí aibran an saoir ar fád rilí mí aibran mí bealtainna mí methimh agus inis míls le chun dé mana bhfuil sé floch sin an príomhre domsas chumar rilí man tá sé scamlach agus fiú mana bhfuil sé cote sir listen tá mé ag dul eisce ar an hon éilú as an teocht an seo so mátá sé seacht Gaeilge 8 Gaeilge Celsius fiber be just mana bhfuil sé floch sin an tain rud a bhfuil mé ag géirí. Ach an sin hartar beid de 10 lá in náliamh ag leabhart le caratágam híos i géirí freisin béidir faoi dul go chéirí ar fá cúpla lá
nimime céad fan géad cínsa a fós just si dechar mar dhealnach chuil cór agam an éireann má tá mé gur dul go ceirí mar hampla fiú ó gáilmh tá si dechar le caithí tú ahrú an sin na limnach agus an sin tá tú dul ar ceant in na bus éireann buses an sin a bhín beidir trochan ó carcha stop difriúil ní fridge dat an train all má tá an láliamh tá sé gon dul go blach lia ach sin rilí agus éasca dul go limnach gach éonáit eile rilí sa tíir tá sa an dechar mna bhfuil an cór agus nílín cór am ar churbe. So fan go bhheicmid níos mána inrad just ag tanú le Belfirsteach freisin chun bheith náliamh má chláán eáil go bla cara eáil an sin agus rudí difriúil is íbal an bheith ré. Nar bhím narália is íbal am a bheith snáb, nar bhím mália mar táhansfuil tá a chismór inis. Ihuair nó ina gcónaí an sin ar Chosarga. Agus is even am dulg dí an Orlan Hotel in Láliamh agus an sauna úsáid agus an steam room úsáid agus is an leisure centre úsáid is féidir an cúpla óir trí nó cheir óir clig fiú a chathú an sin agus beidir dul go cúpla cluthe Gaeilge Weekly amtá si gimmert an sin Terlands Park nó im DC Park mar a chlítar ar an níis. So, fan go bhheicmid, let's wait and see. A chuig tunú go mór leis agus ceapan just, ba sé go jazz taréis. Nuair mé an, bhí Aibreán agus ní anáda sin listen tá dtíana géisle le seo san astral agus beidir nach rá siad in éireann le cuaig nó 10 mbliana nús tá sin bhád níos deachar agus an sin, an rud faoi a bheith i éireannach agus a bheith a chonaí sa Spáin nó éonacht san óir fiú sa bhelig nó sa rank nó sa nidál nó éonacht mar sin just caiithú. Etils Ryanair nó EasyJet all nó Airlingus all gá óir 3 óir clig agus tá tarrás an éireann agus tá sé éascan Germany ar sin we have it good really gcomhpháirtíocht le daoine eile a bhíon ar thubéidir fan 2 bliana 10 mbliana fiú daoine atá illegal an sin ag fant an sin an aon do Leeds na stáitínti agus ní féidir le dul ar as go héir ní féidir le an tír ágáil agus tá acu nach maion an sean acu chun dul ar as go héir. So tá i gcónaí den American a bheith buíoch as sin agus an cuimhnú tócha an tá atá orm maidir le a bheith in an dul ar as agus mismór eáil agus mo chláán eáil agus just fé ras san áit gur rugú agus tógu mé agus ní bh méid déanam mór an ibre a ceapan go sé sin tosia am hána féin miúil agus míúna so just déanamhar níos le rud a dhéanam a tá tú leanúint leanúint ar Instagram seanscoil se feice ad nach míon nó nach bhfuil mé rilí le déine chur mór an rudí sús an sin mar tá lán ibre déanta i mbliana so just ag déanam Gaeilge Weekly inis ag tógáil sos le Gaeilge Weekly so kind of skeleton schedule no just na rudí is tábhachtaí san óper agus mise arás in éireann agus fiú nar táimíonn sa Spáin. So ag fuil arás níl an etils chur agam chun teacht arás go dtí seo a ceapan go méid teacht arás thart ar an 10 lá de bhí LÚNASA fós caiith mé fáil amach cailíon plán go dtíreach agus ní mé gurí an 3 seacht an eile mílim san ní mé gurí na 3 seacht an sin omláin a chathúin seo is sa bhfuil so seans go roici mé go dtí cadí sa rís nó áit éigean ar an ggósta ar feadh cúpla lá chun just chill out an sin agus éalú as an teocht just chun is dó chun chuid eile de bhí LÚNASA a bhreisiú sús. So sin an plannig tú go mór le a bheith arás agus just cúpla rud difriúlaí anó mar dúirt mé chun an tám a líonú agus bheith snáb bheith ré bheith dul ar siúlóid síbhan am bheith siúlóid sin rud nach féidirlam a dhéanamh rilí an seo sa bhéil is féidir le dul ar siúlóid ach tá mise i mo chonaí i lorna cathrach réí so gcónaí bin landíine is íbhanlam a bheith ar siúlóid an sin ar na backroads is íbhanlam dul ag snáb an sin is íbhanlam mar dúirt mé dul isteach chuig an sána agus na steamrooms is íbhanlam fiú na rudí beaga just siúil trasna go dtí an tulharga múidú agus chicken roll a cheannach rud éigen atá anáis my generation is dócha in éireann an múidú chocolate milk agus chicken fillet roll agus just tan bhaint as an am in éireann agus gach rud a bheith beag an níos mó chilled out is dócha. So ag tanú go mór leis ba sé beag an eisteacht ní raibh mé in éireann i mí LÚNASA ó gabhfuil fé haon ceapa mar dúirt méid te an ná téim arás i mí bheán fómhar nó thart ar an am sin. Ach ag tanú go mór leis ba sé go deas gan dás. Seach sé sin in saman bhfuil mór an nuach deile gan dáis an seo is sa bhéal tar rudí níos ciúna le déanaí níos lú daoine
timppel na carthraach I gcónaí derm, háart ar an cúgal déag nó fiú lá miúil, so háart ar an am seo réilí nó cúpla lá hin sin nar thosnaíon is tócha peak summer. Maidir leis an teochtach níos mó ná an teocht an méid daoine sa chathair, an méid rudaí a bhíon arsúil, ní bhíon mór an imachtaí arsúil, ní bhíon an buzz céine sa chathair gandás an tám seo sin bhliain I gcompráid le haman eile. Agus, tá rudí jaasig buint leis sin freisin na hátainna a bhíon an gnóthach an chuid eile sin bhliain. Bíonn si just beagnaí níos childás agus beagnaí níos ciúna is tógus beag níos jaasa, really, níos deise be ceartta marrá. Is tócha ag an am seo an bhliain agus an sin a réon sé cosú le sin ar an géad lá mí bhean fómhar fill an gach duine nó bí na micléin nua ag taketeach, bín lán micléin an seo sa bhfuil tá cúpla óscoil an bhór, cúpla ceant an óscoil is mó sa Spáin an seo agin is sa bhfuil. So an sin tagan an buzz sin arás I mí bhean fómhar freisin tá rudí deasa an dás faoin tám seo den bhliain comá leis sin. So níl sam ag déanúirt is tócha daoine eáil an teachtain so beidir chun níos mó míseop síana mar tá sam nach maiimíonn seo sa bhfuil ar feadh cúpla seachtain agus seach sa sin really just ag déanam na gná rudí maidir leis an obair, beag níos chilled leis an obair ag léamh cúpla leabhar ag actually really ag déanúirt a lán rudí a léamh faoin na triplóidí agus me leabhar tá leabhar iontaáin faoin na triplóidí sin níl sam an rá méid leabhart faoi ribh seo ar an budcréile dar cean dar bhena Making Sense the Troubles leabhar le David McKisherick ceap an tanamateur agus beidir ladháin eile agus I gcónaí Jenam Jarmad ar an tanamateur ach tá sé an bháin man tá tú géirí mar ghóirí ceapam sa phoblacht I neisceart na tíre really ní dhéanaan mud mór an nó ní bhíon ar na mór an staidir I dhéanamh ar na triplóidí ar scóil mar well gan dat rinne mise don orteist rinne mise an stair rinne me staidir an stair agus bhí sé bhád níos mó faoi Fianna Fáil Cumann an Mhaol, Devil Léir, William T. Cosgrave agus is dócha an trid freisin hán an nabhsplachas a bhain samach agus mar sinnde. Ach ní dhearnam is mór an rudaí ar na triplóidí is tócha ar sé cómh nua an am sin, ní mise cómh sean sin nach rinne mise an orteist a gabhfuil thugteig agus ní sin ach fithe bliain tar éis cóin tú ina an chéiste. So mar eile sin ní dhearnam mór an agus ní dhearnam mór an mar nitgus is tócha ar chad a hála agus cían fá ó bhfuil túisceart néan mar an chuí ó bhfuil sé. So bhí mé géirim lína níos mó álamach faoi sin agus an gcuirta mór freisin de famine agus cam rá níl mór an taid nó níl mór an Déanta am gotí seo an gcuirta mór tá mai ag dtíreasteach na triplóidí géirí an leabhar iontóg seo faoi Making Sense the Troubles agus just go sa contas atá ann sa gachrad a hála idir níd agus a fithe nó háart ar an líon sin agus an bhliain 2000 nó níd ag nó chochtas tócha nuair a híanú choin tú ina an chéiste. So ag tanú go mór leis an leabhar sin a chréithnú agus freisin a bheith méil first agus tócha beidir tóir dhéanaan na rudaigíine méil firsta chun níos mó a álamach agus níos mó a ólam faoi na triplóidí agus tá sim an bhgam is stair na hhéireann agus gothir is stair ar an fiú hís is cum rilí fiú rudaí rih an fééis ní féidir me sin rá nó bhíon gurta mór bhí rudí an na tábhaach mar dúirt mé leis an gurta mór an lína sin cean an aimimena atágam níos mó a ólam faoin gurta mór mar sin rud ag an eile nach mín mu ag leabhart faoi in éar an gomininic agus gáirí ní mór an éidgus faoi an rá domsa rénos mór an éidgus faoi ar scóil, so gur níos mó amach faoin dá hopic sin níos mó ná aon rud eile. So but sin go deas agus is chun bheith an cuats a thuirt ar náit freisin a gcónaí bíonn sin níos speisialta agus just tuigeann tú an rud beidir beagán níos fearr nó really makes it real mar dearann tú I méarlasúg tanú go mór le sin leanrá leis an leabhar sin. Agus just gacrad go mat ní féidirlam gearrán faoi aon rud faoi láthair an sásta chun bheith buint tanmh as an saoire agus chun bheith ag stócha caháama le daoine maithe an so is sa bhéil agus ag tanú go mór le am a chathú le níos mó daoine maithe arás
in Éireann tá ag sul le Trumpinis leabhart faoi great people ach arénas sin é don seachtain seo guys agus sin é is dócha rih sus an tairí so baimrás well cean cú gur trí seachtain an is an trí lá ag mí LÚNASA sin an plán atá go má a rion éon rud ba méid leabhart faoi sin nó ba scéal agam ar Instagram so din cínta ghfuil tú ag leanúint Learn Irish Online mas rud é go bhfuil tú ar Instagram nó ar Facebook freisin bí na post na céile ag dul siús ar an dá ardán. So ag tanú go mór leis sin ag tanú go mór le bheith ag tanú go mór beidir ribh sin le is tócha sus a thógáil agus gan orm a bheith gan é a bheith orm a bheith ag déanam fudgur le gach seachtain agus an seachtarás bugan níos refreshed is tócha ag gan trí seachtain ach tású lang idirnis agus an sin go rachi gacrad go má tíomh se an daoine géisteach le seo seans go maiid sibh ag dul ar leon de siar na seachtainna seo seans go maiid sibh ag tógáil am siar an obair go maiid sibh ag cathú ama le chóirde le de chláán whatever so leúna sé ba sibh an tana bhainteas agus ba sibh an just na summer vibes a bheith ad agus gunn sé písa dá aimsir péat ó bhfuil tú ar fud an danas go má tá tú géisteach de South Sudan nó South Dublin. Míle buchas asraigh taú le Learn Irish Online agus asraigh taú le Gaeilge Weekly mar scannach má tá tú fólam na Gaeilge agus tá tú géirí bhád níos mó achhaní bhád níos mó seóna chun carolaat is féidir le dul go patreon.com/Learn Irish Online agus síní sús nó chlórú mar bháil Gaeilge Weekly nó bháil bháil Learn Irish Online go leiscail cháil an sin. No freisin is féidir le just Learn Irish Online a chur isteach ar an app Patreon agus chomáile sin is féidir le cuasa Learn Irish Online I cheannach man tú géirí ar learnirishonline.com in cheistena is féidir leat iad a cheola bhuigam ar liam.learnirishonline@gmail.com. Míle buchas le rumilih ag gian trí seachtain nó thart ar an am sin slán agus bannacht.